Oh. Alright. Oh. Basa pa, Ebaw. Dadalan tayo, wala. Salbasyon natin yan. Whew.